Bonjour zot tou, prépare toi, tu vas voir Pakash. Pakash Monisha. Cette émission, eh ben, c'est présenté par Savannah Alcohol Free. Les enfants, la dernière fois, je t'ai dit, je travaille dans call center, mais je t'ai pas dit que j'ai aussi trouvé une autre travail dans l'Europe. Donc, je fais les va-et-vient entre l'Europe et le Maurice. Et là, je suis reparti et mon patron m'a dit comme ça, ah, tu devrais changer de coiffure, ce sera plus joli quand tu vas être ma secrétaire, un petit peu sexy. C'est moi, la nouvelle Pakash. J'ai décidé de faire les teintures dans mon CV, de couper les CV un peu court aussi, comme ça là, ça fait un petit peu rebonding, rebonding, tu as vu? Là, je sors là, je sors du chez les coiffures et je bronze un petit peu. C'est la belle vie, quoi. Là, c'est l'été dans l'Europe. Ça, tu sais pas, parce que dans Maurice, il fait frais, tout ça, il y a beaucoup de fraîcheur. Mais quand tu es une entrepreneuse comme moi, ah ben, tu peux faire les va-et-vient, tu peux filmer tes vidéos un peu partout, partout, tu peux faire ton business dans les Maurice ou dans l'étranger. Tu peux faire tout ça. Et puis, bah, je fais tout ça. Donc là, je fais une petite beauté. Moi, je compte en brésilienne. Tu vois, donc je compte en faire à la fois lissage brésilienne, mais aussi le épilage brésilienne aussi. Il faut que tu regardes. Là, tu passes la main, ça fait tellement c'est lisse. Enfin, c'est ça la vie d'entrepreneuse. Donc, petit à petit, là, dans les semaines qui viennent, je vais te donner un peu des tips de comment être une bonne entrepreneuse, comment devenir riche comme ça. Tu peux te payer les coiffeurs dans l'Europe et faire des relooking comme ça, quoi. Regarde. Voilà. Là, tout ce que je peux te dire, c'est que mon business, je vais pas te donner beaucoup d'informations parce que sinon je vais avoir beaucoup de concurrence. Mais mon business, en gros, c'est je donne de ma personne. Voilà. Voilà, je suis ce qu'on appellerait une donneuse internationale. Voilà. Global giver. Bon, je te laisse parce que justement, j'ai client, je dois aller, tu sais, je dois aller remplir tous mes chiffres, tout ça, faire en sorte que la fin du mois, ça se passe bien, la taxe et tout ça, paye mes employés. Donc là, je vais aller donner un petit coup à un client. Ok, allez, bye bye toi. Nou pran pankor ouver, to pe kas enn koz, to pe bwar, Dieu. Ma, Savannah Alcohol Free sa. Si to le pran, to bwar to isi. Ale frote, frot bien la. Mo tou relax zordi. Ma. Cho.